Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 20 September 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa Mulungu. Musaupanikize moyo wanu poukakamiza kuti ufanane ndi wena. Zanu ndi zanu basi. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 7 limene likuchokera pa Genesis 41 kuyambira ndime yake ya 41 mpaka ndime ya 46. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, choncho Farao anati kwa Yosefe, ine ndikukuyika iwe kukhala nduna yoyang'anira dziko lonse la Igupto. Ndipo Farao anavula mphete kuchala chake nayiveka kuchala cha Yosefe. Anamuvekanso mkanjo wonyezimira ndi khofu wagolide mkhosi mwake. Anamukweza Yosefe pa galeta ngati wachiwiri pa ulamuliro. Ndipo anthu anafuwula pamaso pake nati, mgwadireni. Motero anakhala nduna yayikulu ya dziko lonse la Igupto. Kenaka Farao anati kwa Yosefe, ine ndine Farao, tsono iwe ukapanda kulamula palibe amene akhoza kuchita chilichonse, ngakhale kuyenda kumene mdziko lonse la Igupto. Farao anampatsa Yosefe dzina lakuti Zefenati Penaiya, ndipo anamupatsanso Asenati mwana wa mkazi wa Potifara wansembe wa Oni kuti akhale mkazi wake. Choncho Yosefe anayendera dziko lonse la Igupto. Yosefe anali ndi zaka 30 pamene anayamba ntchito kwa Farao mfumu ya ku Igupto, ndipo Yosefe anachoka pamaso pa Farao nayendera dziko lonse la Igupto. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu adamukonzera munthu aliyense tsogolo lake, ndipo adamupatsiratu zodzamuthandizira kukafikira pa chimene Mulungu adamukonzera. Ameni. Chinsinsi ichi nchozama, koma chizidziwika kwa tonsefe kuti pamene Mulungu amalenga anthu ku dziko lapansi lino, adakonda munthu wina aliyense, ndipo wina aliyense munthu adamupatsiratu zake zakuti akhalire bwino ku dziko kuno. Okondedwa, mumvetsetse chinthu ichi. Anthu ambiri amene mwina zawo sizidaoneke, koma mkati mwawo ali ndi maluso ena amene panopa akudereredwa, amaganiza ngati kuti Mulungu sadawapatse kalikonse ndipo Mulungu mwina adawataya kutchire. Si choncho. Mulungu adamupatsa munthu wina aliyense zake zake zomuthandizira kuti akhale bwino ku dziko kuno. Ameni. Adakonzeratu. Muone kuti pamene wena maluso awo akhala ku masewero a mpira, wena maluso awo akhala kuti akuyimba, wena ndi anzeru zedi mkalasi, wena ndi oti amalima kwambiri, ndi zimenezo zonse zimene Chauta adapatsa anthu mosiyanasiyana kuti zathandize kukhalabe ndi moyo wabwino ku dziko kuno. Sizingafanane ayi, koma Yehova adakonzeratu. Muone, ndimati inu amene mwina pakuona zimene Mulungu adakupatsani mumaziderera, lero muleke zimenezi nkudzera mchimene lero lino chikuoneka ngati chopanda pakecho, mchimene chidzasamalire moyo wanu, mchimene chidzakufikitseni patali, mchimene chidzakubweretseni ulemu. Yehova sangakhale okupusa kupatsani chimene akudziwa chimene akuchita. Ameni. Tandimvetsani okondedwa, zopatsidwazi zimakhala zosiyanasiyana. Mwa ichi musaupanikize moyo wanu kuti muzingokopera zimene Mulungu adapatsa ena. Nkutheka kuti mwina njira yatsogolo lanu si imeneyo. Ameni. Tamvetsetsani, zimene Mulungu adapatsa anthu zimakhala zosiyanasiyana. Mwa ichi musamaupanikize moyo wanu kuti uzingokopera zimene wena ali nazo. Okondedwa, nkutheka kuti mwina njira imene Yehova adapatsa inuyo singafanane ndi ena, nde mwachi mutaya nthawi yayitali kumangotengera zimene wena akuchita, yeti anthuwo akuyenda mnjira zawo. Pamene pagona chinsinsi ndipo zindikira dalo limene Yehova adakupatsa iwe. Kwa Yosefe amene tamuwerenga mawuwa, adapatsidwa mphatso yakumasulira maloto, ndipo iye adayivomereza. Akuyamba kumene Yosefe mphatso yakeyi ankamunyoza nayo, hey, kamaloto, hey, otere, koma ndi imeneyi idakampangitsa kukhala vice president wa dziko la Igupto. Adaliye nayo bwino imeneyi. Adalandira ulemu ndi imeneyi, adakwezedwa ndi imeneyi, idampezetsa zikuluzikulu mphatso yake imeneyi. Amene mukuwaona leroli, amene ndi otchuka oyimbawa, kale ali ang'onoang'ono amayimba dzidebe nkumasokosera. Nkutheka makolo awo ankafika pomwe akalipira, "Iwe ungotisokosera, kodi uti bwanji?" Tinyimbo timene ankayimba, mwina kutheka zimene zatchuka lero lino, kalekale zidali ngati zongopolobosha zopanda pake, koma ndi zimene zanyamula dziko lero. Akudya nazo bwino, akulandira maulemu lero, akuyendera timagalimoto lero. Adalemera kwambiri kudzera m'mayimbidwe omwewo. Amasewera mpira wachikulunga, lero ali kumayiko akunja, akwera timagalimoto zikuluzikulu, akulandira, akufunidwa ndi aliyense lero. Akondedwa, ndimati ndikambe nanu, Yehova apatsa mosiyana. Musaderere zimene muli nazo. Wena nkutheka, okondedwa, zakudimbatu zomwezi, zakudimba zomwezi, zakudimba zomwezi adapita nazo patsogolo. Timaona m'mbuyomu abwana ena amanga mpaka na hotelo kwambiri zedi. Amafotokoza mbiri yawo, kulima komweko, kulima komweko, lero ndi pwepwete, munthu wa ndalama zambiri zedi lero. Yehova apatsa mosiyana. Ena sadaphunzira kwambiri zedi, ali ndi madigiri laka nda ulemu wawo. Njira imene ili yawa si yanu ayi, koma notazindikirani chikondi cha Mulungu chokupatsani kuthekera mwachi. Musamaupanikize moyo wanu kuti mufanane ndi wina aliyense ayi. Ndimakiza ndi achemwali anga tsiku lake pena, adanena mawu. Iwo amapanga business kwambiri zedi ndipo amalimbikira kwa basi. Adandiuza mawu akuti, "Ine ndinazindikira kuti sukulu idandivuta, nde ndimathamanga business." And amathamangadi ndipo azikuwayenderadi ndipo akutakata pa tauni, sakusowa khobidi ayi. Atazindikira kuti ine mbali iyi kuthekera kwandivuta, ndisaupanikize moyo ukuku, nditayesa kuthekera kumene Yehova adandipatsa. Atayenda mnjira imeneyo, lero lino zikuwayendera. Musamaupanikize moyo. Ndikuyankhula ndi bwena pano ngopanikizika, ayesa zambirimbiri ndipo ndi munthu wokhumudwa kwambiri zedi, ndi munthu wokhumudwa kwambiri chifukwa moyo wawo adangokhazikitsa kuti ine idzakhala motere. Ndipati ndikambe, chimene Mulungu adakhazikitsa mwina nkutheka nchosiyana ndi chimene inu mumafuna. Mwa nkhondo imeneyi munafuna muyiwine, muyiwine motani? Muyiwine modzichepetsa, mongotsatira chimene Ambuye adakupatsani. Muchizindikire mphamvu zanu zagwera mbali iti ndipo mutsatire kumeneko ndi kukhazika mmenemo ndi kukhulupirika mmenemo ndi kuyenda mchisomo cha Ambuye mmenemo. Moyo wanu ku dziko kuno udzakhala moyo wabwino. Amene ndimvana, abale okondedwa, zimangodandaulitsa kuti anthu ambiri amaderera njira imene Mulungu adawakonzera. Koma dziwani, zimene Mulungu adakupatsani zili ndi kuthekera kokubweretserani moyo wabwino mdziko lino. Ichi mudziwe. Tsoka lakuti anthu ambiri amasilira za ena zimene zaoneka kale, nayiwala zimene Mulungu adawapatsa ndikumadelera zimene Yehova adachitira. Ndimati ndikambe, alipo wena wake tete ndikukamba kuti zing'ono-zing'ono zimene zidali m'moyo mwawo, lero zabali abwezi ambiri, zayendetsa mayiko lero, ali ndi ana kunja lero, lero ndi anthu amayina pa dziko pano, aseza dzimaudindo, adatchuka ndi olemekezeka kudzera mu zinthu zimene zidaoneka ngati zing'ono-zing'ono. Musadelere chimene Ambuye adayikiza mwa inu. Mchapatali chili ndi kuthekera kokupatsani ulemerero, chili ndi kuthekera kokupatsani moyo wabwino pa dziko lapansi. Ndikuyankhula ndi wena pano amene akhala nadzinyoza nthawi yayitali, kuyiwala kuti Yehova powalenga adawapatsa kale kuthekera. Tapangani embrace chimenecho, takulani mchimenecho, tachilimbikirani. Chili ndi kuthekera kodzakupatsani moyo wabwino pansi pano. Adzakamba za inu mawa wanthu, adzakulemekezani mawa wanthu mukakhazika mchimene. Yehova siopusa kukupatsani chimenechi ayi. Chinsinsi cha moyo wanu chili mudzanja la Mulungu. Ndikamauyang'ana moyo wanga, abale okondedwa, ndimatsimikiza kuti mawu ndikukamba ndi woona. Zachichewa zomwezi, kuyankhula komweku, kutsindika mmakambiro komweku, Chichewa cha straight chomwechi, kukamba mwatchutchutchu komweku, ndi kumene Yehova adagwiritsa ntchito kuyika ulaliki wake. Lero ndinu mukumvano. Chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa Mulungu. Amene musaderere zimene Ambuye akupatsani. Ndi zimenezo zidzanyamula moyo wanu, zidzakuyikani pena, adzakudziwani wanthu fika zimenezo zooneka zozerezeka, zooneka zopata mphamvu, zooneka zopata pake. Vanthu ndithu adzakudziwani, vanthu adzakulemekezani, zidzakubweretserani moyo wabwino pansi pano zimenezo. Abusa, izizi, zimenezo, zimenezo. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, kukwezedwa kwa Yosefe kukhala wachiwiri wolamulira mdziko la Igupto chifukwa chakuti iye adamasulira maloto, sadachita interview ina iliyonse ayi, kapena kuti adali ndi m'bale wake ayi, anali kapolo kuchoka mdzenje mndende kukafika kukhala vice president. Chifukwa chani? Mphatso imene Yehova adampatsa yakumasulira maloto idakamfikitsa pa udindo umenewo. Baibulo likuti atamasulira maloto, Farao adamukweza nampatsa ukulu kwambiri kukhala wachiwiri wolamulira. Farao adalamula dziko lonse limgwadire, adamvulira ulamuliro nanena kuti palibe munthu adzayenda mdziko lino iweyo usadalamule, ndipo adampatsa mkazi. Sadasowe kalikonse. Kudzera mphatso imene Yehova adampatsayi idambweretsera moyo wa thasathasa, idatsegula makomo ena, idampatsa ulemerero chifukwa adayendamo, adakhazikikamo. Okondedwa, nkutheka kuti kale ankamnyoza, nkutheka zinkaoneka zopanda pake, nkutheka zimaoneka zodereredwa, koma ndi zimenezo zimene Yehova adampatsa kuti zidzakamfikitsira pena kumasulira maloto. Chooneka chophweka, akukwezedwa. Bale anga okondedwa, mawu a lero ndimafuna ndikulimbikitseni. Ngati Mulungu adakulengani, adakupatsani kale zothekera. Nkhani ili pakuti muzindikire chimene Mulungu adakupatsani ndipo mukule ndi kukhazika mchimenecho, muthandizika, mumasuka kukupanikizika kumene mwakhala mukuchitako, koma nkopera zilizonse kumayeserayesera, mukutaya nazo nthawi zimenezi ndipo zikuvutani kwambiri. Chanzeru ndi kuzindikira kuti Yehova adandiyikira gawo liti, ndilimbikire mgawo limenelo. Ngati zikhale kuphunzako zina ndi zina, zingokhala kuthandizira, koma gawo lanu lalikulu likhale limenelo. Ndikuwuzani inu, mudzasimba lokoma. Ameni. Mwa mawu amenewa atiphunziramo zinthu izi. Choyambirira, Mulungu sadalenge munthu wopanda ntchito ayi, ayi. Pamene Mulungu amamlenga Yosefe namuyika m'banja ili la Yakobo, adakonza za moyo wake ndipo adampatsa kuthekera mosiyananso ndi wena. Chinsinsi ichi muchimvetse. Ndinu munthu wa phindu, ndinu munthu wa ntchito, ndinu munthu amene muli ndi lanu tsogolo. Pokulengani adakulengani kuti muli nkenakake koti muchite ndithu ku dziko kuno. Tikadaona mbiri yake ya Yosefe, mkubadwa kwake adapatsidwa chisomo cha nkhani ya maloto pakati pa abale wake. Adalipo abale wena mwina oyankhula za nzeru, adalipo abale ake mwina olimbikira ntchito, adalipo abale wake mwina ochita zina. Awo adali magawo awo, koma kwa Yosefe gawo limene adapatsidwa ndi Ambuye linali kumasulira maloto. Abale wake sadachilandire ichi, abale wake amachinyoza ichi, koma ndi mmene mudali sanamira la tsogolo la Yosefe. Iye adangogwiritsitsa chimenechi. Adadedwa ndi abale wake, koma sadataye chimenechi. Adayenda nacho kuponyedwa mdzenje, sadataye chimenechi. Adakalowa nacho mnyumba ya Potifara, sadataye chimenechi. Adakamangidwa lowa mu ndende osalakwa, sadataye chimenechi, kufikira tsiku limene Mulungu adakonza kuti chidzaoneke. Adakwezedwa nacho. Ndimati ndikambe, okondedwa, adakupatsani china chake Ambuye, muchizindikire chimenecho, nchimene chidzaonetsere moyo wanu ku dziko lapansi. Mudzadziwika chifukwa cha kameneko. Sadakulengeni wopanda ntchito ayi. Kungoti anthu ambiri timadziweruza poyang'ana za anthu ena, timaderera nkumanyoza zimene Mulungu atipatsa. Musatero, musatero. Inde, nkutheka awo adzadziwika nakhala ndi moyo wawo kudzera mzimene Yehova adawapatsa. Inunso mudzadziwika nakhala ndi moyo wanu wabwino kudzera mzimene Ambuye adakupatsa. Mayambidwe sangafanane. Kumbukani, wopita kosiyana sapikisana. Inu muli lanu dziko, muli lanu machitidwe, muli yanu njira, muli nchanu cholinga. Yendani mchimenecho, zikuthandizani. Ameni. Sindinu munthu wopanda ntchito ayi, koma mukazindikira chimene Mulungu adakupatsani ndi chimene chikupangitseni kuti muonekere phindu lanu ku dziko lapansi. Yehova adakupatsani kale, changotsalira kuti mutsegule maso ndi kuona. Ambiri mwatsoka amaderera chimene Mulungu adawapatsa. Ndipo amataya chimene Mulungu adawapatsa ngati tsogolo lawo, namakakamira chimene sangathe kuchita. That's why ndikulalikirani mawu alero: musaupanikize moyo wanu kukakamira zimene si mbali yanu. Musaukakamize moyo wanu kusiya zanu zauthekera ndi kukafika mchawena chimene si chanu. Ayi, mungotaya nthawi, mungokhalabe okhumudwa. Ngakhale chikuoneka chopanda pake, tachikakamirani chimenecho. Ndi mmene muli tsogolo lanu, ndi mmene muli kuthekera. Ine ndimati bwanji ndikupangireni, muzicheza ndi amene moyo wawo ukuyenda bwino, muzicheza ndi amene akhala successful mdziko muno. Ndikuwuzani, mudzamva zochuluka. Mistake yakuti anthu ambiriso amene tikuyesetsa kuti tipite patsogolo, sitimafuna timve mbiri za anthu ena. Adayimba nyimbo Skefa Chimoto, akuti nthawi zina ukamamva mbiri ya anthu ena umati, "Ha, bola koso rine, munthu uyu adadutsa mzokhoma zambiri." Ndimati ndikambe nanu, mudzimvako zimene wena adadutsamo, zimakupatsa kulimbikira nkuti, aha, nkuthekatu muzochepa zimene ine ndimazidererazi, pokhazikikamo ndi kulimbikira kochuluka ndi chisomo cha Ambuye, zidzandifikitsa pena. Palibe munthu adafika pamwamba mu njira yake yachidule, kulibe, ayi. Kuti ndikambirana, abale okondedwa, sindine wopanda ntchito, ayi. Ndipo Mulungu pokulengani adakupatsani gawo lanu. Haya busa, mwina gawo langa si sukulu. Ndikumvetsesani, komatu si onse ameneno adachita bwino mdziko lino chifukwa cha sukulu, ayi. Wena zidalakadi zoona, koma nundima ndinene monenetsa, there are successful people mdziko muno chifukwa adatsamira ku gawo limene Yehova adawapatsa, zikuwabweretsera moyo wabwino. Sindine wopanda ntchito popeza ndinosiyana ndi ena, ayi. Mwangosiyana magawo. Inu gawo limene Ambuye adakupatsaniro, tayendani mchimenecho, tayendani mchimenecho munzeru yake. Mukamapemphera, muzipemphera kuti, "Ambuye, ndazinde gawo langa ndilili, ndikufuna chisomo chanu mugawo ilili." Ndikuwuzani, Mulungu akuza malire wanu ndipo kudzadziwika Yehova ali nanu, monga adachita ndi Yosefe, mpakana adakakhala wachiwiri wa ulamuliro dziko lanu wake la Igupto. Ameni. Chachiwiri ndi chabwino kotero, mwa inu mukhale kukakamira ndi kusachoka pa chimene Mulungu adakupatsani. Mwa inu mukhale kukakamira ndi kusachoka pa chimene Mulungu adakupatsani. Adakafika bwanji Yosefe pa njira iyi? Adakakamirabe nakhazikikabe pa chimene Mulungu adampatsa. Amakula nayo mphatso imeneyi, adayenda nayo mphatso imeneyi, ndipo amakhala ndi confidence mu chimenechi. Tikadawerenga nkhani ya mbuyo, adamasulapo maloto a iwo amene adali ogwira ntchito a Farao ndende momwemo. Tsiku lina adadzuka okhumata onsewo. Yosefe akuti, "Kodi chachitika nchani, akuluakulu?" Atalota maloto, "Gawo langa lija limeneli. Tanenani, muli bwanji?" Pofotokoza, mphatso chankuonekeranso nkuwafotokozera bwinobwino matanthauzo amaloto. Amakhala ndi confidence mu chimene adadziwa kuti ichi ndi mbali yanga. Ndimatili kapenani, munthu amene wazindikira kuti ili ndi gawo langa, okondedwa, sasunthika, amakhala ndi confidence ya mphamvu. Ine nditazindikira kuti gawo langa la ine ndikufalitsa uthenga, okondedwa, ndikhoza machita magayigayi pa zinthu zina, koma napalemba napalemba, ayi, ndafika mu field yanga, ndimakhazikikapo chifukwa ndiye gawo langa limenelo. Inu usanatingeni magawo anu amene mukadakupatsani, mukafika mu gawo limenelo mudzachita kwambiri ndipo mudzapanga maximize kuthekera kwanu. Afunse nosewera mpira, magawo ena sangathe kuchita, koma akangofika pa pitch kuti asewere mpira, akukondedwa, amachita mwamphamvu. Afunse ni oyimba, zina ndi zina akhoza machita mwamagayigayi, akangokhala kuti pa stage, microphone m'manja, amachita zimene adziwa. Afunseni anthu ena ogwira ntchito zina, akafika mu gawo lawo amachita chifukwa adazindikira kuti ili ndiye gawo langa. Ukazindikira ili ndi gawo lako, umalichita mokhazikika ndipo suchitanso mdede ndi magayigayi, ayi. Umadziwa kuti wafika pakwanu. Tazindikirani, kuchita zinthu mokayika kunkuti simudatsimikizike mtima kuti limenelo gawo lanu. That's why kuthekera kochuluka kukuvuta kuti kuoneke. Simungatsindike machitidwe ake chifukwa chakuti inuyo simudazindikire. Pamene Yosefe adayitanidwa ndi Farao kuti akatanthauze maloto a Farao, sadapita ndi mantha ayi. Amadziwa kuti imeneyi ndiye field yake. "Tafotokozani, muli bwanji, mfumu?" "Hayi, zinali motere, motere, motere." "Okay, ndipo panali maloto enanso, munali bwanji?" "Oh, afumu, tamvetsa." Andi mati tiwerenge upangiri umene Yosefe adampatsa Farao. Unali upangiri woonetsa kuti no, Yosefe akudziwa chimene akuchita. Akudziwa chimene akuchita. Pa chapter number 41 chomwecho, ndime yake ya number 28, koma kuti imveke bwino, ndime yake ya 25, kuyang atafotokozera malotowo, ne yafika nthawi yakuti Yosefe apange respond. Baibulo likuti, "Ndipo Yosefe anati kwa Farao," akuyankhula ndi mfumu, muone, akuyankhula ndi mfumu, "Maloto awiriwa ndi ofanana ndipo ali ndi tanthauzo limodzi. Mulungu waululira Farao chimene ati achite. Ng'ombe 7 zabwinozo ndi zaka 7, ndipo ngala 7 zabwinozo ndi zaka 7. Kutanthauza kwa maloto nkumodzi. Ng'ombe 7 zowonda ndi zosaoneka bwino ndi zimene zinatuluka pambuyozo, ndiponso ngala 7 zachabechabezo zowauka ndi mphepo yakummawa zija ndi zaka 7 za njala. Tsono ndi monga ndafotokozeramu kuti Mulungu wauziratu zimene adzachite. Zaka 7 za zokolola zochuluka zikubwera mu dziko la Igupto, koma zidzatsatana ndi zaka zina 7 za njala. Chakudya chochuluka cha mu Igupto chija chidzayiwalika, ndipo njalayo idzaononga dziko. Zakudya zochuluka za mdzikomo zija sizidzakumbukirikanso, chifukwa njala imene iti idzabwereyo idzakhala yoopsa. Popeza kuti malotowa aperekedwa kwa inu mfumu kawiri, ndiye kuti Mulungu watsimikizika kuti adzachichitadi zimenezi posachedwapa." Mumve tsono kulimbika mtima kuti ali mu field yake Yosefe. "Tsopano Farao apezeretu munthu wozindikira ndi wanzeru, ndipo amuyike kukhala woyang'anira dziko lonse la Igupto. Asankhenso akuluakulu a dziko lino. Iwowo azitenga ndi kuyika padera limodzi la magawo asanu aliwonse a zokolola za mdziko muno mu zaka zonse 7 za zakudya zochuluka. Iwo asonkhanitse zakudya zonse za mzaka zabwino zikubwerazi. Pansi pa maulamuliro wa Farao, akuluakuluwo asonkhanitse ndi kusunga bwino tirigu m'mizinda yonse. Chakudya chimenechi chisungidwe kuti chidzagwiritsidwe ntchito mzaka 7 za njala imene ikubwerayo mu Igupto, kuti anthu a mdzikoli asadzafe ndi njalayo." Akukamba izizi ndi confidence yonse, kuuza president wa dziko. Mtimalirizi chifukwa anali mu field yake, munthu amene wazindikira kuthekera kwake ndi gawo limene Ambuye adampatsa. Akamakira akudziwa kuti ichi ndili nachochi adandipatsa ndi Ambuye, ndipo ndi chimene adakonzera ine. Amachichita ndi mtima wonse, amachichita ndi mphamvu zonse, ndipo amachichita bwino. Kukanika kuchita bwino mwa zinthu muchitazi ndikuti inuyo simukutsimikizika mtima kuti chimene muli nachocho adakupatsani ndi Ambuye. Mwatsoka mwina nkutheka mmachiderera, mmachinyoza, mmachisayiza, mmachiyerekeza nza ena, napeza kuti chanucho chilibe ntchito. That's why kuchita kwanunso kwa zimenezo mmachita mofokerafokera. Tatengani chitsanzo cha Yosefe. Maloto omwewa adakhazikikapo ndi amene tawerenga kuti adampatsa ulemerero. Atakamba motere Farao kuti palibenso wina amene tingapeza, ndiwe wemwe, mwa ichi adamkweza, nampatsa ulamuliro wonse, nampatsa mkazi. Zimene mwe akadavutika nazo kuzipeza, sadavutika nazonso, chifukwa mphatso imeneyi idampatsa moyo wabwino ndi moyo wa ulamuliro mdziko la Igupto. Ndimati ndikambe nanu, zimene Ambuye adakupatsani zili ndi kuthekera kokupatsani moyo wabwino mdziko lino lapansi. Amene mdziko lino lapansi, tachirimikani, musaupanikize moyo wanu kutengera zapena, koma nuku inu mukangalika kuzindikira kuti Yehova adakupatsani chiyani. Chotsiriza, abale okondedwa, mkhulupirireni Mulungu mnyengo zonse za moyo wanu, kuti akayamba ntchito samayilekeza mpaka natatsiriza. Mawu a Mulungu sadzapita padera kwa ana wake ayi. Amene tamvani, Yosefe adauzidwa zakudzakhala olamulira ali wang'ono kwambiri. Mulungu akuti, "Ndakupatsa mphatso ya maloto, udzakhala iwe olamulira. Chidzakupangitsa kuti ukafika ukokhala olamulirapo ndi mphatso iyi ndakupatsa." Ino ndimati ndende tisamangopanga declare, hayi, declare zichitika motere. Mulungu amati akapanga declare amakupatsa chokakufikitsa. Adapanga declare, "Udzakhala olamulira iwe," ndi adampatsa mphatso ya maloto, kuti yomasula maloto, kuti kudzera mzimenezi adzakhaladi olamulira. Nde malemba akamanena kuti mudzachita bwino, ndiye kuti adakupatsani zinthu zokupangitsani kuti mukafikire. Sizimangochitika mkulota mkutani kapena kuti mwadzidzidzi, ayi, pamakhala njira zake. Mkhulupirireni, mkhulupirireni. Ngati malemba akuti mudzakhala mitu osati michira, malemba akuti inu ansembe achifumu osankhidwa ake, malemba akuti inuyo mudzakhala okongoletsa osati okongola, akukamba zimenezi kuti adapereka kuthekera pakuyenda inu nkuthekerako mudzakafikadi. Yehova amati akanena mawu amakafika poti amakwaniritsidwa, koma amapereka njira zake zakuti mukafikiredi pamenepo. Sizimangochitika minus njira zoti mukafikirepo, ayi. Sadangomutola Yosefe kuti tamtola Yosefe, khala apa yamba lamulira poti Mulungu adatero. Sadatero, ayi. Adampatsanso choyenerera kuti atsatire poyenda mchimenecho, pokhulupirika mchimenecho, adakakhaladi wolamulira kukwaniritsa mawu a Mulungu amene adanenacho. Zikadachitika mpaka lero zimenezi, abale okondedwa, ma declaration tapangadi zoonadi, ndipo ndioonatu amenewo, chifukwa mwina nkutheka ndi mawu a Mulungudi, koma kuti mukafikire, pangani embrace zimene Ambuye adakupatsani ndikuyenda mzimenezo, mukafikadi kumeneko. Yosefe kumwamba kuti amusankha kuti adzakhala wolamulira, adampatsa chothekera kuti akafikire. Si Yosefe yekha, takumbukani adadzozedwa Davide kuti akhale mfumu yodzatenga udindo wa Saulo. Adamdzodza ndipo mzimu wa Ambuye unali pa iye. Kumwamba kudayamba kumpanga training, kumpanga training, kumpanga kukhala wa nkhondo, chifukwa mfumu ya Israeli nyengo imeneyo imafunanso ikhalenso ya nkhondo komanso ikhalenso yayikulu pa nkhani ya zachipembedzo. Mulungu adamkonzekeretsa nampatsa zothekera kuti akakhaledi mfumu. Sadangoti kukhala takuti ukhala mfumu basi, bala manthu wakhala mfumu, ayi. Mulungu akanena amakupatsa zothekera kuti ukafikedi pa chimenecho. And amakayiyamba ntchito tere mbamba mtheradi amayimaliza. Chizunzo cha inu ndi ine nchakuti tiyende mzimene Mulungu watipatsa kuti tikafikedi pa chimene Mulungu adatikonzera. Musaupanikize moyo wanu kutengera za ena, ayi. Mudzatengera nazo zinthu zimene si mbali yanu, ayi. Tazindikirani Mulungu ndipo akumasule, akuthandizeni, akutseguleni maso muone gawo limene adakupatsani, kuti mwa ichi mukhoza kukafikira pa chimene Mulungu adakupatsani. Mukhalanso ndi moyo wabwino kudzera mchimene Yehova adakupatsani. Sadakulengeni muvutike mdziko lapansi, sadakulengeni mukulukutike, sadakulengeni muzunzike, sadakulengeni muzinkopera za ena, ayi. Pokulengani adakupatsirani tuni zokoma. Moyo wanu uli m'manja mwake, adakonzatu zokoma za moyo wanu zimene mudzazipeza pozindikira kuti adakupatsani chiyani, ndipo pokuyenda mzimenezo chisomo chake chikachuluka mudzakafikira dambu. Akutseguleni maso muzindikire zimenezi nakhazikika mchimene Mulungu adakukonzerani ku ulemerero wa dzina lake. Mawa wabwino ndipo Ambuye akudalitseni. Amen. Abale tinachiteza ndipo tutitazisiya.